May nakita lang doon sa medical cover. Ladies and gentlemen, the captain will turn off the start sign shortly. However, we invite you to keep your seatbelt fastened at all time once seated. The federal regulation prohibits smoking on board and also internet access prohibits the use of e-cigarettes. You will find one lavatory and it's located at the back of the cabin, which for your safety is equipped with a smoke detector. Above your head you will find a reading light, a pressure vent, and a flight attendant call button. Also, in a few minutes, I'll go through the cabin and hand you out the Canadian Customs form. One form is required per person or per family. Even if you do have a connecting flight in Canada or international, you need to clear Canadian Customs. So once again, the flight number today is 8491. Alors, mesdames et messieurs, dans quelques instants, le commandant éteindra la consigne de ceinture. Cependant, nous vous invitons à garder votre ceinture attachée en tout temps lorsque vous êtes assis. La réglementation fédérale interdit de fumer à bord et le VR Canada Express interdit l'usage de la cigarette électronique. Vous trouverez une toilette à bord, elle est située à l'arrière de la cabine. Pour votre sécurité, elle est munie d'un détecteur de fumée. Au-dessus de vos têtes, vous trouverez une liseuse, une bulle d'air et un bouton d'appel de l'agent de bord. Dans quelques minutes, passez dans la cabine, vous distribuez le formulaire de douane canadienne. Un formulaire est reçu par personne ou par passager. Aussi, si vous avez un vol de correspondance à l'intérieur du Canada ou international, vous devez absolument passer la douane canadienne. Je vous rappelle le numéro de vol, c'est le 1491. Shortly after, I will offer you a service of water, juices, and soft drinks. Et immédiatement ensuite, je vous offrirai un service d'eau, café, jus et boissons gazeuses.